Smile TV night tonight ani khajani takhok te book song ang haina hai komlayo phaiso phaja 11 6 baje tong hatabao phumni tei sarsani bisingo chini baba goria biagnang suksima kamiwo komlai parasilainai oroni lukurok komlaini lukurok chrai buri khlaiwi jotto nuro baba goria no yakung suani hi oro thung pare borok jogalajak tei sarsani bisingo chini baba goria matai kotor phainai ang nirono truk truk mangphri phununai dinok joya kari nai toni Smile Memorial TV no ang yang chini baba goria no lam saunai oroni komlaini lukrok no ang mangphri phununai tabok truk truk borok baba goria no lam sawi borok thung pare ni jogalaiwi jatri rok no chini baba goria ni logebo hingi phainai 1007 jona tongo oro borono tui rok khasaunai hairo hunui borok oro jogalajak thongparino ani cameraman mulurani konai turuk turuk phadi chungyang mangphri nailenai ono borok jogalajak jini baba goriani logabai hi phainai tui rok khamani hinai oro borok khomala rok tuijak keba rang nimala khajak omahai khlaiwi turuk turuk borok oro tui rok jogalajak ang nirono mangphri phunu tomoi joya kare nai toni Smile Memorial TV no chung yang chini baba goria lam soglai mandi ge chini baba goria no borok lam soglai jak oroni jraibo sate rok chini baba goria tei sarsani bising sok phainai oro komlai parani srai rok breibo sabsa khlaiwi jotton oro lamlai soglai jak borok yathei suan hi khamplai ro borojak tui buthung paroi jogalai jak borok tei sarsani bising oro phai sok phainai chini baba goria chini student association chongkani sikang agoi sok phaijak tabok tei sarsa angkani sok phainai niro joya kare nai toni Smile Memorial TV no baba goria ni logo hingoi phainai jatri tonai rok turuk turuk phai sok phaikha baba goria ni sai sikang drok khlaiwi tabok chini baba goria bo phaiwi turuk turuk sok phaiwi tongo tei sarsani bisingo oro komlayo yakung solainai chung chini baba goria ni mangplai ang turuk turuk phununai niro joya kare nai tonde turuk turuk chini baba goria matai kotor agoi sok phaikha tei sarsani bisingo chung yakung solainai joya kare nai tonde Smile Memorial TV no ang tei bwskango yatei somaroni nandrono thongpari update roi tonai niro turuk turuk khe nai tonde chini baba goria matai kotor sopai tong ha chini kham tanai ro baba goria logo kheseng tabok phaila ha chini baba goria no tabok ni yathei solai sonai oroni lukorok komlai lukorok tabok no nirau kaham ke mamphli nogoi man khana baba goria phai sok phaijak turuk turuk phai tong ha ang seng mangphli no joya kare phunuk tonai baba goria ni thani wo joton turuk turuk kheroni sraibo sarok tabok joton lam jolai solajak tabok baba goria no yathei suani orono guri lai to ha nirau naidi ang mangphli no srai srai kendro no phununai joya kare nai toni Smile Memorial TV na ang te omotai mangphli no dal bidal phunugoi tonai